Aquí simplemente tenemos para ver las estructuras de referencia con respecto a la auscultación. Hay que tomar en cuenta que en algunos lugares se va a escuchar mejor con la membrana y en otros con la campana, ¿no? Pero de todas formas la auscultación clásica siempre es realizarla con la membrana. Bien, bueno, esto es solamente para que entiendas los lugares donde se van a auscultar, porque vas a tener que describirlos, ¿no? Lo normal es que el ruido pulmonar pase en todos los campos pulmonares, ¿no? En todos los campos pulmonares. De ambos hemitórax, obviamente, ¿no? Y si encuentras algún ruido agregado, tienes que describirlo. Crepitante en lóbulo medio del pulmón derecho, ¿no? Sibilantes en ápice del pulmón izquierdo. Y así exactamente. Así debes describirlo en una historia clínica. Esto simplemente nos sirve como referencia para entender los ruidos normales de los pulmones. Tenemos 3 ruidos normales: los ruidos vesiculares, que es el que está en mayor cantidad en los pulmones; el ruido broncovesicular, que está en la unión, como el mismo nombre lo dice, ¿no?, de los bronquios con los bronquiolos, los alvéolos; y el ruido bronquial, que está en la parte traqueal. Bien, aquí está. ¿No? Ruido broncovesicular, ruido bronquial y aquí ruido vesicular. ¿Ok? Bien, entonces lo que hacemos nosotros es describir, ¿no? Esto simplemente es para poder identificar dónde podemos escuchar los ruidos, ¿no? Son lo que nosotros esperamos escuchar. Porque el ruido bronquial es diferente al ruido vesicular y el ruido vesicular es diferente al broncovesicular, porque este broncovesicular es una fusión entre el ruido bronquial y el ruido vesicular. Tiene sus características que generalmente pues ya esto es para otro nivel, no creo que también lo pregunten, ¿no?, en su examen, no lo sé. Tenemos los ruidos respiratorios normales: vesicular, broncovesicular y bronquial traqueal o bronquiotraqueal también. El ruido vesicular se caracteriza porque es mayor en inspiración, dura más en inspiración que en expiración. El ruido broncovesicular porque tiene una duración ligeramente menor en inspiración que en expiración. Y el bronquial traqueal tiene la misma duración en inspiración y en expiración. ¿Bien? Entonces, bueno, ya colocamos aquí, ¿no? Ruido vesicular se oye en la mayor parte de los campos pulmonares. Bueno, reducida en pacientes con sobrepeso o con harto músculo. Esto es bastante frecuente porque la población peruana sufre de sobrepeso y obesidad, así que siempre hay que tener mucho oído para poder escucharlo en pacientes obesos, porque a veces pues se confunde, ¿no? Entonces, el ruido vesicular nosotros esperamos encontrarlo en todos los campos pulmonares, lejos de la estructura de referencia, que puede ser en este caso la columna vertebral. En todos los campos pulmonares, lejos de la columna vertebral. Por eso es que el campo de ocultación era 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y acá empezábamos, ¿no?, el 7 y el 8, hacia los recesos. ¿Ya? Entonces vamos a escuchar cómo suena el ruido del ruido vesicular, o lo que se llama comúnmente murmullo vesicular. Fase inspiratoria, fase expiratoria. Más larga la inspiratoria. Bien. Entonces, sí, disculpen aquellos que no escuchan, recuerden que al inicio de la ponencia les dije que se colocaran audífonos, porque estos ruidos son solo audibles con audífonos, porque tienen frecuencias muy bajitas, ¿sí? Entonces solo se pueden escuchar si tienen audífonos conectados al celular o a la computadora, si no, no lo van a poder apreciar. Eso fue lo que les dije al inicio de la presentación. ¿Ya? Entonces, aprovechen, póngase audífonos. No se puede escuchar ni siquiera con audífonos. Discúlpenme. Súbanle al máximo el volumen si es que no lo pueden escuchar. Yo lo escucho correctamente, pero súbanle al máximo con el volumen, a ver si es que lo pueden escuchar correctamente.
A ver, súbanle de todas formas al máximo los volúmenes de los audios, porque si no va a ser un sin propósito. ¿Alguien más me confirma que realmente no se pueden escuchar o sí se pueden escuchar? ¿Alguien de los que esté ahí presentes no se pueden escuchar? Uy, eso va a ser un problema. Eso sí va a ser un problema. Ya. A ver, permítame ver cómo lo soluciono. Ya, permítame ver cómo lo soluciono. Espérenme un ratito. Ah, ok, disculpen, o sea, ahorita me acabo de dar cuenta, dice que para poder compartir audio tengo que compartir el audio, tengo que compartirlo mediante una pestaña. Ya. Lo que pasa es lo que pasa es que el PowerPoint no se puede presentar mediante pestañas, entonces he tenido que presentarlo así. Bueno, una pena porque han sido creo que como 3 videos que he pasado que me hubieran avisado que no se escuchaba y los hubiéramos podido reproducir la pantalla normalmente, ¿no? Voy a tratar de pasarlos como presentación en pestaña para ver si los pueden escuchar de todas formas. Listo, ¿no? Ya, a ver, voy a darle a reproducir. Al inicio está un poco mudo porque muestra el inicio de la fase inspiratoria y luego la expiratoria, pero luego debería poder escucharse. Me confirman si es que se escucha. Bien, entonces ahí sí se escucha, ¿no? Ya, muy bien. Entonces, vamos a tratar de hacerlo así, pues. Ya vamos a presentar primero el PowerPoint, después los ruidos, ¿ya? Va a demorar un poquito más porque tengo que buscar el archivo, pero para que se lleven la información completa. Vamos a colocarlo otra vez de nuevo para que puedan escuchar. Bien, entonces ese es el ruido del murmullo vesicular de toda la vida. Bien, es el murmullo vesicular de toda la vida. Entonces este murmullo vesicular es el ruido más común que vamos a escuchar al colocar el estetoscopio dentro de los campos pulmonares. Luego tenemos el ruido broncovesicular. El ruido broncovesicular hay que recordar, perdón, no se está presentando vamos a presentar otra vez. Tratar de presentar esto, presentar la ventana, presentación, ya. Entonces, luego tenemos lo que sería, ¿no? Los ruidos broncovesiculares. Como dice aquí, se oye en el área de los bronquios principales, justo después de la bifurcación de la tráquea, ¿no?
y lo vamos a encontrar adyacentes a la columna, no en el mismo eje, pero sí adyacentes a la columna vertebral. ¿Ya? Entonces, como su mismo nombre lo dice, duran casi igual que la inspiración. Vamos a ver, vamos a tratar de presentarlo nuevamente en otra pantalla para que lo puedan escuchar. Bien, este caso sería el ruido broncovesicular. Hay que tener en cuenta que están quizás un poco aumentados de intensidad, producto de que son ruidos muy pequeños. Para poder grabarse tiene que aumentar la amplitud de la onda, pero de todas formas así es como se escucha. Ya ahorita le vamos a reproducir. Bien, entonces esos son los ruidos broncovesiculares, ¿no? Tienen el mismo aspecto que una respiración normal, pero son los que se van a escuchar mientras más nos acercamos hacia la línea media. Vamos a presentar ahora. Luego tenemos a los ruidos bronquiales, ¿sí? Los ruidos bronquiales. Entonces, estos ruidos bronquiales, como su mismo nombre los dice, ¿no? Están cerca de la tráquea, ¿no? Son bronquiotraqueales, están cerca de la tráquea y ahí es donde van a ser más audibles, ¿sí? Tanto en la zona anterior como en la zona posterior. Vamos a tratar de pasar el video. Ahí está lo que serían los ruidos bronquiotraqueales. Ahora sí, tenemos a lo que serían los ruidos respiratorios patológicos. Los vamos a encontrar como crepitantes finos, crepitantes gruesos, dependiendo de la intensidad, sibilantes o roncos. Generalmente, si podemos observar aquí,